into this house. Magnify the Lord. Lift up holy hands. Our hearts in one accord. For He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Make a melody, make a melody, sing unto the Lord. He has given us a song and a song, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, yes, He's worthy, worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and bow down before Him, exalt His name today. Come into this house, magnify the Lord, lift up holy hands, our house in one accord. For He's worthy, worthy of all our praise. Oh, make a melody, make a melody, sing unto the Lord. He has given us a song and a song, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, yes, He's worthy, worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and bow down before Him, exalt His name today. Hey, we like to welcome you into the house of the Lord. We're going to celebrate together in one accord. We're going to sing, we're going to dance, we're going to clap our hands and glorify your Savior with all your strength. You need to worship with the person standing next to you, because when you get to heaven, that's what you're gonna do. So make a joyful noise, each and every one, and together let's thank the Lord for what He's done. Put your hands in the air and wave like you just don't care. Put your hands in the air and wave it just like you don't care. Worthy, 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 worthy. Worthy, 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 worthy. Welcome to this house. Welcome to this house. Hallelujah. Hallelujah. It's good to be in the house of the Lord. Amen. Amen. Yeah, welcome to Level 1 First Sunday. O mea uma wa ia te tātou o e sau, o wa e sumai o o sau, tātou te whai taulanga i le nei tai au, amen. O le mafua anga lava lea, ua tātou susuma i le nei tai au, a whai i eise si tau mafua anga, wha mole mole tuulo mafua anga na, ai whai le mafua anga lea, wha mole mole, amen. Amen, okay, let's sing that song. A vele nei pese, Matitau tinonga ya te oe, e te pai atua i le atua, o mea uma ya te au, i a vatu mono hina. Amen. Oh, we Lord, e te mawhai a mea uma, toru lo puleo i le irunga, sili sili e se matua mawalunga, Nene aloha lea, ua o maua. Nene aloha lea, ua o maua. Mauiloa, e te mawhai a mea uma, toru lo puleo i le iunga, sili sili e se matua mawalunga, nene aloha lea, ua
Hallelujah, hallelujah. Fa'ala po'a mai lau pati mo Yesu le nei tae au. Amen. Te ilowa ma'alilili tātou le tae au le nei. Praise the Lord. Hallelujah. O te wala au tātou ainga, tātou tūlai, mai wha mole mole lava. Hallelujah. Hallelujah. O te mana oe, e tā mai le tātou pese leana o wha alonga mai o tā mua mua. A wafo i ole mea nā lela a tātou wo e whai pe a tātou wo i le langi. Amen. We will be praising the Lord. Amen. Tātou te leo, tātou te nofo nofo. Whai me le fionga le atua. To a luas fulu ma le whātoa e ina.
Ia olo o ifo, 24/7, ma lafo o lātou pale, ile no foali, amene. Ia o whea lau au mai tātou te sao whawhai, mana o le tātou pati mai lalo, amene. Tātou o mai e vivi ile atua, praise the Lord. Ia o te toe wala atu la wha mole toe tātou pese nā. Ma e siva mai ei mo Yesu nei tai au, amene. Come into this house, magnify the Lord, lift up holy hands, our hearts in one accord, for He's worthy of all our praise. For He's worthy, yes, He's worthy of all our praise. Oh, make a melody, sing unto the Lord. He has given us a song and a sword, for He's worthy of all our praise. Yes, He's worthy, yes, He's worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and bow down before Him, exalt His name today. Come into this house, oh, magnify the Lord, lift up holy hands, our house in one accord, for He's worthy of all our praise. For He's worthy, yes, He's worthy of all our praise. Oh, make a melody, sing unto the Lord. He has given us a song and a sword, for He's worthy of all our praise. Yes, He's worthy, yes, He's worthy of all our praise. Oh, He's worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and bow down before Him, exalt His name today. We'd like to welcome you into the house of the Lord. We're going to celebrate together in one accord. We're going to sing, we're going to dance, we're going to clap our hands and glorify His name with all your strength. You need to worship with the person standing next to you, because when you get to heaven, that's what we're going to do. So make a joyful noise each and every word. And together, let's thank the Lord for what He's done. He's worthy, yes, He's worthy. Hallelujah, praise the Lord, instruments only. Come into this house. A mai sau pati mo Yesu le nei tai au. Praise the Lord. Hallelujah. E mana o miele fa vela a. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ia fa fe loa ia tu tatu a inga le nei tai au o te loa. Ia le wa tatu malei fu mai. Ile nei tai au I fa nunga le lei. Pa aftai le atua. Ia wa tatu mo le ola manuia le nei tai au. Amen. Ia au e sa uni lai le nei tai au to anelo sela. Ai se yo fai tau ale salamo le se lau. O le mele na manuia I lava le loto. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. I'll read it in English. Hallelujah. Shout to the Lord, all the earth. Serve the Lord with joy. Come before Him with a joyful shout.
Amen. Acknowledge that the Lord is God. He made us, and we belong to him. We are his people and the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Thank him and bless his name. For the Lord is good, and his gracious love stands forever. His faithfulness remains from generation to generation. Amen. Hallelujah. Ole mafuanga leo lo taola. Tate ola e whaitau langa I le atua. Amen. Tate ala usu le tae au. Tate tapuai e vivi I lo tātua. Whawhiwhiana ngalo le tangata le atua. Pai mai o le atua na ia whaamalo lo ina o tātou mai atoa uma. Na ia whaola ina I tātou mai le tuunga mau. Hallelujah. Na ia whaola ina I tātou. O le atua e malia I o tātou mana o I mea le lei. Amen. Wa e su mai fo I le nei tai au. Tu ule oli oli lo loto e te whaitau langa ai. Pai mai salamo le na whaitau nei. Whaitau langa I le atua I le oli oli. Amen. Whai mea fia fia ia Yesu le nei tai au. Praise the Lord. A wai te le itu ua fualo a inga. E te le itu ua fualo fale le nei tai au. Ia awa e susu mai lava I le tai au po. E te sau tātou vivi I whaatasi I le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Tu ina tua ilo loto I le atua nei tai au. O la uta ita ina I tātou se talo. Ia ona tu ina tua I le e whai lau tau langa I le atua. O le mea na e saua I le tai au le nei. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Whaafitai lo mātou watua I le nei tai au. Yes, Lord. O mātou loto ia. Awa o I mātou o lau whanau. O I mātou o lau whanau filifilia lo mātou watua. O mātou o mai le nei tai au. E sisi I atu o mātou lima. Mātou te whaitau langa atu lo mātou tupu. O le atua mamalu. O le atua paia. O le atua e vi ia. Hallelujah. O le atua o le alofa tu noa lava oe. Ia vi ia lo suafa I le nei tai au. Whaamanuia le whainga taulanga lau whanau. Lo mātou atua. Hallelujah. Tu ina le loto oli oli lo mātou alii. Mātou te whaitau langai. Ia o mātou whaiale me sili mo oe lo mātou atua I le nei tai au. Hallelujah, Lord. Awa e pa ia. E pa ia. E pa ia, Jehova. E pa ia oe. E pa ia oe, Jehova. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Whaafetai anganga pa ia. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Yes. Hallelujah. Usu atua I le nei pese nei tai au. Mawhai atua I lau taulanga I le atua. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hulu fale ona lotoa malevinga. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Ona fai totoa malepese ia leo tele. Yes, Lord.
e masani lo watua. Wa e masani e te whaafia fia I lo walii. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Yerere mama kosokororo papa ya la boko ya mamasia. Hallelujah. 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 Faile mea te saoloto ai e te faitaulanga. A elangona te toatuli. A elangona te tulai. Hallelujah. Faia mea umai vi ia ilo tato watua ile nei tae ao. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Fai maile salamu atavita lo wanganga. Fa amanuia Yehova. Hallelujah. Awa fo ine ingalo se me etasio ana me alofa. Hallelujah. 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 Ole atua na faola ina mai oe. Mai le tunga mau. Ole atua na ia whaamalo loia te oe. Hallelujah. Ole atua wa whaamali e ina lo manao. I mea lelei. Hallelujah. Hallelujah. Ai se ai te le avatu ai le taulanga ia te ia. E tu sa malona matautia. Wa ia whaia mea sili mo oe. Hallelujah. Hallelujah. Whawhetai Yesu. Whawhetai. Whawhetai Yesu. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fai atu I lo watua e pa ia oe. E pa ia oe. E pa ia oe. E pa ia oe Yehova. E pa ia oe Yehova. Hallelujah. Hallelujah. Ifo atu ia te ia. Ifo atu. Ifo atu. Yes, oh Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Whawhetai ang angapaia. Whawhetai ang angapaia. Whawhetai ang angapaia e te whai ala mātou taulanga. Ina ia maalia I whafonga o lo mātou atua I le nei tae ao. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Whawhetai ang angapaia. Whawhetai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, we worship you. We worship you. We worship you, Lord. We
worship you, Lord. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tautalatala tuingangana. Hallelujah. Kororo mama sekerere papa ya la moko ya mama sia. Yerere mama koso kororo papa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Fayatu ilowa tuwa pa iya. Yes. Yes. Yes, Lord.
anga ile nei tai au. Aua e te wawelu ese ma le mamalu o lo watua. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Fia fia e nofo nofo I a ao lo watua. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Worship Him. Worship Him. Worship the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Ifo atu ilo watua. Fapeyo na ifo toya ina elua sifulu malefa. Ile nofo ali ole atua. Hallelujah. Faimaya ifo malafo la topale. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yes, yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. O lo sila fia ele atua lo mana onga ele nei tai ao. Tau lava o lo whaapa ua tu iona a ao. O lona mamalu e te ato atoa ai. O lona mamalu tātou te malo o lo ai. O lona mamalu e te maua ai mea lelei uma. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. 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 Hallelujah. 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 Faafetai atu ia nganga pa ia ile nei tai ao. Faafetai atu ile nganga o le atua o lo o whaia lauvi inga ile nei tai ao. Hallelujah. Oh, we thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Oh, Jesus is worthy. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ia ne ai le mea le nai te toa tuli ai. Matisi i atu au lima i le atua i le nei tae ao. Hallelujah, Lord. The Lamb of God, victorious, arisen, Lord, He purchased our redemption. How righteous is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. He alone is worthy to worship and adore. The Lamb of God, victorious, arisen, Lord, He purchased our redemption. Our righteousness is He. Hallelujah. Exalt Glory the to name of Jesus. He Sing it, sing it, hallelujah. He alone. Sing it for your tattoo, be mighty and time. Hallelujah.
is He. Exalt the name. Exalt the name of Jesus. He is Hallelujah. Exalt the name. Exalt the name of Jesus. He is Exalt the name. Exalt the name. Hallelujah. Of Jesus. He is Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory, glory, glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Hallelujah. This is the word of the Lord for us this morning. Hallelujah. Shalom oi was full maltas. Ona wana una mai o ia te au. Ole mea leo te whaola I nai o ia. O te wha mamalu ia te ia. Ona ua I loa e ia lo wingoa. E walau mai o ia te au. Ona o tali atua I lea ia te ia. O au, o te ia I puapua ngā. O te aveina o ia, ma au wha tupuina lona mamalu. O le o langa wha fualoa, e malie ai o ia te au. O te wha ali atu foi ia te ia, la u wha o la tanga. Ko ra mama ko doia ra mahai. Oh yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Glory. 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 Glory be to Jesus. Hallelujah. Oh, church, what a word for us this morning. Hallelujah. For those who are watching on live stream this morning, what a word for us. Hallelujah. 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 For those who are watching that you need prayer, hallelujah, lift up your hands to the Lord and receive your healing. Receive it. That's what the word of God says for us this morning. Receive it. Whoa, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, Fafetai Yesu. Fafetai Yesu ilo fa malolonga ile nei taiao. Hallelujah. Ilo tino keriso. Hallelujah. Fafetai ilo payatu ya ilato umolo mai mo ile tapua inga ile nei taiao. Father, we give you all the glory and honor and praises. Hallelujah. Ia bi ia la wafio e whabawau. Ia whamanuina lo swafa. Nei, maso uma le au noa.
Say oh ilo choy fio mai ilo ma cho tua. Ale ma cho te talo. Male ma cho wala. Yala ya Yesu Kristo. Lo ma cho wali. Ma lo ma cho faula. Ala lama ya kale sia le tua. Amen. Amen. Woo! Hallelujah. Ave se pati e viele tua le tayo. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Sing that song. Hallelujah. Whoa, hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Yeah. Yeah. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wow. Wow. Praise the name of Jesus. Wow. Lela ushu mai pese vanga ne. Na la tule fa fe do ita tu wa inga ne. Wa matala tu la fondo. Amen. Né? Wa leva na loka tatu. Lewa tatala. Why not? Ha? Alwe hakris ana masi lunga. Ha? Amen. Thank you, Lord Jesus. Leva no le moe e te siva tuai te fa fe lo ia tuai lo uso nei tai au. I fear so for see au lunga. Come and lift me up. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come on, band. Sing that song. Hallelujah. Yeah, fa fe lo ia tuai nei tai au. Woo. Wow. Wow. Esau, ile fale o Yehova, si o lima alanga isi o nale o e ua makua yo lo umalosi a ole atua e Shiva. fatalofa Fatalofa yo le lei masina ele fato le lei mai ya mchanga yo ani mchanga yo le fale Yehova, si olima alama si ona le o e ua mafua yo lo Messi, aole atua e faraoni fatalofa so si vai ele Chiva sina tata pa o popo ai siva e alanga vai hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh,
fai wa mafatie la venga wale maua se saolo tonga saune iloa ave ile ali awae avadoa isose Sogana ona turi turi na te pamukona Eloa beli leola alaga leotele Ale aleluya aleluya Oh ale aleluya Oh ale aleluya Ale aleluya Ale aleluya Jesus. Praise the name of Jesus. Tato walala mailalo wafetai. Wow. Wow. Amen and amen, church. Wafetai le tua nei tai au. Amen. Ma lore fai taulanga. Ya, fa feilo ya tu swafa mani ma lo Yesu Kiriso. Tato wali man faola, ya tato matua. Sunga la apostolo il fatua ai mai foi pa ia fai ngā luenga a fe lo i tapu ina ia sino le kalesia ma lol folau ma lol fa to i taimi fai ta ma lol talo ia lo alu malu sa le fai ngā luenga ia ona lo tau tapu ina di ia le li ma lo fo i le tai yo le kalesia to ina tia kono bi ele tua ya fafta ya tu datu kalesia ya ono le tai fa fe lo fa to fo istasi fa datu ma futa ma fa ta ulanga ile nei tai oka le yo le tua la me la ve spati ve ile tua ono ila to fa datu ma futa ma fa ta ulanga hallelujah ele fa ye fu ele tua le nei tai ilo sumai ia se mele lei o fina ngalo le li e momoli atu ilo fina ngalo ina ia manui ai oe mai tatou au tatou fa tali lo na toe fio mai ia fa fila fo i lunga le tatou live stream ye umolo mfai na mai mo ina le tapu inga ili nei taiao fa fila atu u tou swafo Yesu Kiriso le tatou li ima le faola ia il tatou nunga fa tua ele o tu la fo ina lo tau so i fua o tātou tua. Ya, vi ia le tua. Nei la taiao, ya, sa uni e wha longo i le fionga le tua. Ya, tia u leava ma le wha alo, ya, tu ina tuai mwala o tātou tama, ya, mo le fionga wha wina le tua le nei taiao. Ya, o sua fo i su, ya, tu ina tu le fai pese. Hallelujah. Thank you, Lord. Au leilo fina ngalo, ya, mo le fionga le tua, whaftai.
What a privilege we have to be in your presence, O Lord. We are so blessed for your great mercy and love. Lava noa mātou te tapua I ai, lava noa mātou te whaalongo ai, awhitai lo whetalai mo I mātou. Manuia, lātou a mafuta I le nei tai au, lātou po whea, tū o le lalangi, o loo mai moa ma tapua I mai ai, whaamanuia yo tangata. E ala ia Yesu, atou alanga whatasi amene. Mai se pati mo leo whai pesi, awhitai. Praise the Lord. So ela tusi le Ioane, olona mata upes full malfa. Yeah, let's go to the launga. Amen. Praise the Lord. Yeah. Tali tonu e manuia o tatou loto. Ile lo iai le mamalu lea, le langona lea e le malamalama ai le lalolangi. Le mamalu lea ua tanga ai le tangata ona ulu I le mea e sili ona paia. Hallelujah. O le me fo I lea e ola ina le lalolangi le nei e I loa o e lava o le tangata e tanga ona tu I luma o le atua. You can be able to stand before God because you were chosen to be in the presence of the Lord. Le ona o se ngaluenga le lei ua tā whaia, le o se mea mānaia ua ai o lona lava alofa tū noa. Just by believing and have faith in Jesus. Amen. Yeah. Alofa te fo I lo su mai le nei tai au. Yeah, maybe next week, or not maybe, next week will be different. To e fo I tātou sauninga, masani, yeah, o le ua te tala mai ia le lotu, yeah, o te tala le avanoa, tapua I o mai tangata uma. Yeah, e se ala ngona o le taim fo I le pina whaasa ai me le vave mai le lotu, no tangata, they always use freedom on the wrong way. Before ile te tala loa me, ia u whaianga fo. A olo ina, mo ile vai le fidi, ia le hafo le metu tope, o ile, right? It's good for you to come and receive the message for today. Yeah, now for upu nai lua tolu, lua fa, lua safulu malelima. Hallelujah. Ioannes fulu malfa, febelus fulu malua, luas fulu tolu sofal sulima. Maua le atatu faitau fatasi ya, ua fai mai ia te ia yuta. E le o le se kara lea li ie, pe sea le mea o le a e faali mai ai oe ia te I mātou, ai le o le lalolangi. Ona tali atu leo Yesu, ua whaape atu ia te ia. A fai e alofa mai se tasi ia te au. E tausia e ia la upu, e alofa fo I lo utama ia te ia. E o mai fo I ma ua ia te ia. Mātou teno nofo maia. O le alofa ia te au. E le tausia e ia upu. O le upu fo I tau te whaalongo iai. E le sau lea. A o le upu a le tamā ua auina maia. O mea ia ua aufai atuai ia te outou. Manu o tātou ono nofo. Hallelujah. O te manui lo loto I le tala vo I lea Yesu
wa'u nei o le ala. So that's my topic for today. I preach in the morning and preach tonight. And my message for today, the only way. Ai la'u matua la mo nei tae au nei. The manifestation of Christ. O le whaailoa mai. O le keriso. O le tāua ia. O mea e whaamanuia ai lo uloto e le atua. Ma o nau e whaamatala i le tangata. O ai mea e whaailoa e le atua ia te au. E mua lama ona o manao ina ia o iloa le lei o le upu lea. Taipe o le tala vo i lea a o e lei ta watu i tangata ia e iloa e iai le moli mau. Pe o le tala vo i lea Iesu le tamaloa lea nei le tuunga mau ma sai nganga leanga ina ua whaamalo lo e le atua matuli le te moni. Whai mai leo Iesu. Alu e tau, alu i lo a inga ina ua latu le tangata whai a Iesu. Te fia muli a te oe. Whai mai Iesu. No. Go and tell and be a witness to your family. Whai mele tala le tuspa ia. Ua o le tangata i whewha ili o le mea. Te kapoli. Te kapoli o lona winga o se fulu taulanga. Me fo ila le tāu ai. Le lowi loa o le me whaamanuia i le atua i lo loto. Ma ia whai se moli mau. O le a le winga, po le a le upua le atua i o tātou wō langa. Ona tātou wō le moli mau atu. O le moli maulena e te amailo a inga, te amailesi a inga, mo te kapoli o se fulu taulanga, lona winga umata ala, na le fatu Yesu al tau lato a inga. Ai lato tau atu i lea taulanga, ma lea taulanga, lona winga uma ki lani lato Hamilton, ia lako i Palmerston North, fatu solo tua i lea taulanga, ai na lato a inga na whai atu alu iai. Langa, e iloa nei le moli mau o le afionga le atua i lo langa. Not only you believe it, you know it is true and you believe it, but also you must have an evidence for anality. Whaamatala i tangata le moli mau o le mea lea na whaamanuia i le atua i ata o le upu. Ua tupu mai ai le mea lea, ma le mea lea. You know, like, wila o whapea, ia latu ni tamalo, wa tala tuspa ia. O le tangata na matu, na leiso na off, wow. To e sai o na lima, na lono winga, monofo tunga mau. Yo mea, le ia la ane whamatala, o a uia sole, na o whangoki, ia me le wa iai, le wa tau wa ai mai a te, ia, la tape, o lima ia sai, ia e pife o lolo na ai afatu le o ua na rue leise na fa pelo to so you look like yeah like pe me fa pe na voile e langa tele me na fa mata nga ina tatou na fa luma ina tatou moni asa fa yo tatou la ai na fa mata nga tatou le lalo langi me leanga tu ina naunga me fa pe na ia lea la ua fua mai ai le tele o mau whaafita uli lea tātou te. Na tau fō, But, no, te lea i o lea lofa tū no lea tua. E no whane whai atu loa, o le kālesia lea tua, e te iloa, o le matua ato o tele o tangata ulawa vale lei le lotu. E whai atu loa, siva atu, awa i le haru. Aula, e se le maa naia ia te hau whapea, fe feliwa inga e le atua le, like,
ta te whai atu I le si ula vale, o I le tai fo I lo ula vale, le la ua maua taia tātou I. Hallelujah. Me la lea aho ni na tautala lea fionga lea tua. Ai te whaalonga tū, pei wa tū tangata I lo ao. Ia laua e ofa pia. Ke re koe loku I. Lea ia sisi a inga, a nguku ke lele, ngāru tau whewhe au. No like, mea whape nā. But the truth is always the truth. Le mele I loa ia lofa lea tua ia tātou. Ia lofa tautala sao ma ia tātou. Ina ia e fiu le te moni le na whaaleanga ina tātou. A kua I maua ma ia lea fionga lea tua. Ino ona sola lea. Ina te ilo ai. E leo sau te moni. Ana whaaleanga tātou. Te alu te moni e lātou a inga. Ai nofo mai o e ia. O le tangata o lea tua. And have a happy life. Amen. So o mea na whaamanuia ia lea tua ia te au. O le tala lea Yesu, nai o le tau pasifuma le wha, nai a mata ia, mai aua le popole, aua le atuvatuvale o tau, whaatuatua I lea tua, whaatuatua mai ia te au o Yesu lea. Ia na alua lea. Fa mai lole o lana tala lea. E lea I se mawhai o na alu le tama, se ilonga e ui atu ia te ia. Na familia o au nei o le ala, upu moni, ma le ola. E le mwhai o na alu se tasi tama pe a le ui atu ia Yesu. O whai nei. O mea la lea e tingana wha matala mai le whenga inga fou nei tala. Ai e peye e sale mea tuu iele, le fofonga o le tangata. A o le tā ua la leo me voi lea. E tā amai e lea nganga pa ia with the gift and the knowledge e vane umai nai ta mai mea ia I lunga. Lea la lea nofo la iuta. Whaalongo tia Yesu. E te lea ina tau Filipo ma toma le ia ila tala le pito I lunga. Ai pe e tau ngalo le tala a iuta le fai mai le o iuta se kala. A le iuta le fai a Yesu. Fai mai Yesu. Fai mai Filipo. Ia si I lunga lima o ai feeling o tam o yuta si lunga limo yuta I vai mai fa ya o le yuta ai vai mai yuta Yesu nan met faali mai ya mato o le te sila le mountain no fo atu a me tele alo e faali le lalo langi ya a matalo man tu fo ile e tala la woli e o fa mar tala le siali e tele lo le mena te alu ya e ma faina whai lo me tama whai mai Yesu a lewa kere ngai loko kakou lo ma tu a lewa tele na o iai ia te outou ai tau tele I loa tai pe al me foi lea fa pe ni fa pe fa tatou lo tu nei le wa fa pe atu lo wa o le o tau o le si o uso lai o ai tali tonu mai o le vaso tu mai ia na ela fi mai foi lea na awa foi e tinga na fai tau tanga tal tu spa ia ele malama ia o tilo ia pe sunga fa fenga inga ia mama tou nei ia masani o man fai tau aku lea version fai kau aku lea version lea tu spa ia ma lea tu spa ia ma lea ngana vana le al tu spa ia o le tala I lea tua se ilonga e faali mai. Do you know that you can read and still don't understand? Even though you're a Samoan reading a Samoan Bible. Ele fatoa umane, waleva na yei tatu tuspa ia. Mena elina faalalana I mei tu ta vale. Alu ale ta vale. A pe tolu e tuspa ia lai tu. Wa mata na fa perfete o tuspa ia. Wa ai le fai taua. Pe foi le fa mamalu ta vale. Ai le fa mamalu le olanga. Ono le mafua anga. E le mafai ona e iloa na upu. Se ilonga e faali mai. Bela o le so leo fai mai. Le tu mai Yesu iluma. Ai fai mai. Fasanga ia lalolangi matou loa oe. O tou ainga la le Nasareta.
O lo tamar ka muta. Ia mātou le muli atu ia te oe. A tau tala lo Yesu, whapea ula whapea mai ne Yesu. Ia o la vaila iuta la whaitul me maneta le ia te oe. Awa e o ai va venga e whai e Yesu. A mantua foi, e sa vali ane Yesu I lungo le vai. Ai whai mai le au so o ai. Le aitu. Ale me ia muli tapa pia me foi le whainga tā I ona malama lama le tangata I tala le leia le atua. Ai sea, si lunga I matua hard work ka ngaka ve o tatau o le malo langi. Me foi lana e sa o tangata pe mita ia na au nanga. E limas furulota usanga ti akono manatu lo e alu le langi. Ai na le tors furulota usanga. Amen. Ea ona sa no le o Yesu le me lea fai mai o I latou e alo lofa ia te au. A lena South Facility. Tu sa te tango nei in line le Facility maritali. E makuai mamao I singi. O I lei ke mai singi o talatu. Langa o le tali fai mai. Lala me te whaali mea mātou e le whaali laulang. A sau le tali. E whaapea le whaingo le tali. Fai mai o lea lofa ia te au. E tausi e ia le upu. Fai mai lea, ona o atua I lo lea o maa ua maleta maa. Ona no nofo whaatasi leo I tātou. E pei o le ainga. O le karinga ngā whesili. Wha mai lea, o e le alo lofa ia te au. Lātou te le tausi le upu. Lātou te le I loa foi. O le upu lea o te whai atu ai. O le upu na tau tala mai ele tamā. Whai mai leo Yesu, lea o te tau atu ia te autou. Manu lea tātou te nonofu. Ea o whapea soli. Matua e se ar whesiri. E se tali. Yesu whawhanga tangata. Yesu whaamalo mai. Whaapupula tā waso. Turi te moni. Whaatutu oti. Ai a whaali mai. So, o le aso lale nei. O te tala noa tia te oe. The manifestation of Christ through the word. O le whaali mai o ke riso I lana upu. Hali mai ke riso I lana upu. So lau tu si I le Roma o lona mata upu e wha. E o fo I le whaima sau ulunga I e le la vai fo. Wa ngalo tama I mena au mai. La fai tau la fai upa sefulu ma le ono. Se ia o I le lua sefulu ma le lima. Ea, te la vafai tau sefulu ono lua sefulu lima. So I lau tus. Roma, o lona mata upa e wha, Romans chapter 4, from verse 16, e whai u le tusi lea, whai tau whatasi ia, o le mea lea e maua ai I le whaatua tua, le mea na fola ina, ina ia maua I le alofa tū noa, ina ia tū mau lea I le a inga umalava, e le tuli I le ua I le tū lafo, ai o I le ua I le whaatua tua a pera amo, o le tamā o ia o I tātou umalava,
pei ona tusia, ua o tofia o e whai mata mao nuu e tele, ilu mau lea tu. O lea na ia whaatua tuai, o le whaola ia o e ua oti, ma le na te vala awina mea ua leai, peisea I ua iai, na ia whaatua tua ma le wha moe moe, a ua leai se mea e wha moe moe iai, ina ia avea o ia mata mao nu e tele, e pei ona feta lai mai, e wha pea lava lau whanau, e lei vai fo ilo na whaatua tua, e lei manatu fo ilo na tino uoti, po ua se lau ona tausanga, ma le manama fo o sara uoti, e lei masalo vale ia ma le whaatua tua, I le mea na fola ina e le atua. A ua malosi tele o ia I le whaatua tua. Ua vivi I atu I le atua. Ua na mauti noa foi. E mawhai ia te ia o na whaia o le mea na fola ina e ia. O lea foi ua ta ua ailo na whaatua tua o le amioton. Ae lei tu sia ona o ia lava. Ua ta ua ia te ia. Pei tai ona o I tātou foi. O le a ta ua iai. O I tātou o e ua whaatua tua I le na whanau mai o lo tātou o lii o Yesu Keriso. O ina whaatu, te veitauni mea na I am. O e, tu mai I lo tātou o lii o Yesu Keriso na ye uoti. Na tu uina mai o ia ona o a tātou wang sala. Ma toe whaatuwina mai ina ia ta ua mia tonuina ai I tātou. O le, wala na u whaitawina le tusi lea. Ona, ei loa I le, e ma whai ona u whaamatalaina le mele o le whaali mai o le atua po le whaali mai o Keriso. I lana upu. Fai mai le fionga le atua I mata upo ke nese a mata madisfulua su tol su fa su lima su ruona su fit su valu anga ilunga nei tele ai alu fai tau fa mele tala le tuspa ia o le fitu se fulu ma le lima o tau sanga o apera amo na tau noa ia I le atua fai mai o le a ave o ile nuu leo kanana. Fai mai, o le nuu lea, e fai mo lau whanau. And that's the word. O le upule na ave ia apera amo. E tau sau noa la le atua ia apera amo. I le fitu se furu ma le lima ona tau sanga. Fai mai, e maua lau whanau. Ai ele ia mas tamai titi. Ia tango tuloa ia apera amo ile limao. O sarai. Ia ma tama fo ile. Ia no lo lea. Ai le ia se fa nau. Fa mele tala tus mai. Na no fo leo apera amo. Ma le tala le na le atua. Ia o apera amo la, ele ia san tuspa ia pe o tātou. A le tusipa ia na I loua au. Ma o le tele I o tuspa ia. O le tusi o le tala le atua mo lau sunga. O le tala nau avatu e te nofo ma oe. Tu ule melea. Tu ulmelea, fail melea, e maua le melea. After 10 years, no winga, fitus full lim tau sanga. Ya le, Famele, o le famatala le Roma le mea lea.
Ua vaai atu apera amo ilona tino. Wa mataona. Fitu ono. Fitu fitu. Valu sefulu. Valu tasi. Valu. Lona wing. Ole sefulu tau sanga talu na tau noa le. Ole ai nofo ia. Ia salama. Ma apela amo. Ma le upu lea wa leva o na tau tala mai ia te ilaua. Wa uvui, nau whaalongo whai tau wha pe sole amu ia au sole. O leo uma whai tau tilea tusi. O leo uma whai tau tilea tusi. Leo uma whai tau tilea tusi. Au soi na apela amu. Ele tan tusi. Ia au wha pea. Tua tele tusi. E whai maile angango lea tu e tia. O tusi umana mo oe. O lo ua whatamala, e te le mauai mea na. Iau whalong tu malingi lo loi mata. O whatile atu, I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. Awa fo tate, la el meu tuai ai. La el meu tuai ai. Se fulu tau sanga taluna. Ai mata lona whaapea sala. Ia pasi ane lo yona luma lana au na leo. O ai whaili o. Ia na pasi ane lo le le ai kupito leo. O akara. Whapea loa ia sala. Pei ia o le upu mon mai tai lea. O e tau ngaua mai. Pei ia o le upu mo. Nang fo tātou. E fia la unga le upu. Na manui ai leo o. Salamone. Apea. Fe. Le vai a sala. Ele ilo a sala. E wangalo ya sala. Ole upun fai atu ya te ia. Ola ua ma apela amole. Na fai yaile. Ai fai maile tala. Ai fai maile tala. Le wha matalanga e foi nei. E tangata o Paulo le tusi o Roma. Fai mai. O tangata o apela amo. Mele na iloa ilona. Ua vaaya ilona tino. Ua le to e fetau ilona tino. Ma le upu lea. Ai fai maile tala le tusi pa ia. E le i vai. Le tau singa e apela amo. O le upu lea. E le i vai apela amo le tau singa. E fai apela amo le upu efta maiti. I can do it. I can do it. I can do it. Amen. Ma na ia tala to ino tatou lotu matua e oso al mea tatou. Like, like tau tala ma le upu. He look at himself. Langa o le melea. I foi na wha malama i le atua. I lo uloto. Winga i o le atua e laina. Mi atei mie. E promise ai le atua i se mea. Ona. O tatou tino. Awa e talia lo Yesu. Ele to e faia sa tani mo fili. O lo fili. O lo tino. Amen. O lo tino. Wa tilo wa sila ne i lo kino. Wa sila ne ia te oe lava ia ma e whaapea. No like, wa tanga ia tu whaata. Ia vali lo ngutu whapea. La ngutu pepelo. Abena, mo penya me whapea na. Ia, pea lea, a tilo tio mata. Pena, you look at the mirror and you can see yourself in the mirror. Mai whai atu iau mata itu. Is that bad? No way. Hallelujah. Ma no like, whapea,
Lei tioa a wha umi. O mia. Whai mai. O le valu se fulu ma le ono tau sanga o apera amu. Na whanau e ta mai titi lea o Isamaeli. Au Isamaeli. Ele o se tama sala. Ai nā lana whanau e avoi nei. Ele teine lea o a kara ia. Ia le tamai titi lea o Isamaeli. Ona ua nofo sala. Ma whaatanga le upu mo ia. E ame mo leisi. Hallelujah. Ia lela o saule tama, alala mai tua yo, mai tamai ti I, a vatu o tau lumo le loto. Le o le upu mo, oi! O le upu mo, oi, langa o le tā uai o le melea, langa o le whaamasaninga o lo tino I le upu. And manifest my la Yesu Keriso, be manifest my the anointed one of God through the word to build your body according to the promise. Amen. Wa vailai na fa umi loa a matana I loa ele atua. Ole upu mo sala. Ai na ona tuai au le taimi. Se fulu tausanga. Ai whai atu loa sala ia. Ia apera amo. E le o au. O lali. Whai mai sara ia apera amo. A lifo iai. O ina e tau iai le upu. Lea lau whanau I Samaeli. Dangerous love on me. That's why the church faces a lot of terrible things. Why? They miss the word and someone take it. Hallelujah. Wa ave leisi, wa ave nei el fafine ai kupitole. O le atua la, e le suia e seisi le mafau o le atu. Aua, na amata mai ale melea, ina ua fai le atua, fai mai, o lau whanau e ona le nuu le nei. Fai mai lo, wa ua fai atu tang ia apela ama mai, e iei le tamai titi le I. Ai le whanau nao, o Isamaeli, ai whai mai le ai, e whanau ai sala le. Ai ona ua fiu sala e whaatari. A o le mele I loa e le atua, e mana o mia le masani o le tino o sala, o le mafau o sala, o la ngona o sala, I le manifestation o le upu. Because e le tutusa umaso. O le isi, la sa plan sau nei le loto. E le ilo le mena tupu le tae au. Amen. Wow, le isi whapea, mele le masani e ya tātou. Na ana whai atu al toi ina lomatu. Whai alo ofu nare. Ela tu lom to ina wa mulo na off balu la uli ai mu te ia wa fa pe kirelo wala la malo ko fa ilo off ina tatu te fai tawa uma mea nei ina like e la tu lo fasi me sisi au le sa ni lo ke le kolo fa pe we eli fasia lo ko lo wakari mua ato la lo le loto a lo ko Yesu
Lea lai tātou te tatalo, lea tu o a whea ea, o a whea ea, o a whea ea. Ele ole whaatau nuunga le mea tāhua. Ole winga o te tarawhoi lea. Ele ole vave mai, por kuai mai. A ole manifest, ole tino mai ole upu. Ia te oe. Mena wha mai, ele I vai, wha mai, na wa ai fo apera amo I lona tino, ua toia ina. Awa ole tala lea, o le whai le iwa se fulu ma le iwa o tausanga o apera amo. Ai waila iai, na tau tala lea tua I fitu se fulu ma le lima. Whanau I Samaeli I le valu se fulu ma le ono, 11 years later. Amen. Mata upa se fulu ma le valu o le kenese. Walu atu iai lea tua le whaleo. Amen. A vai wila e fai taune iai I le valu se fulu. Mata upu lea se fulu ma le valu. Fai tau I le lua felu se fulu valu. Fai mai le tala le tangata o apera amoi I le atua mo angelu ato o tolu ina o atu mai. A fai ua lo faina a ue oe. Longa winga, ala ngalu iai le atua. E lo fai iai le atua. Ayanga na tupu le alofa o le atua. O le tangata. Na tali tonu ina le atua mo le lua se fulu ma le lima. Po le lua, le wa o lusu. Kusa o lusu fai le o tausanga le la tautala. Wa lusu fulu lima o tausanga. Na tautala ile atua o na whanau waia. Ia isako. A pea soni. Fe le mea le mana o ile atua. Lea lai o na whapea. Lei tio sole a umi te me whaimi. O lea tate whapea. O kaika e pea ngasala ea. O ta ita e po lea. Ia te whai atu o tina matamiti. Se o koule o kua inga. Fulfill. Le whaimai le atua ia tea. Ile ai. Ile o le umi po o le vave. O le fia a mata na wha maasani lo tino. Langa o le tino, o le mea whai ngā luenga lea anga sala. Amen. Ai mana o ne whai mea vave le atua. O le atua le whai ngatai le atua, ne whai mea vave a tātou. Al wha lave. E toi wha leanga a tātou. Ona I le maasani o tātou tino I mea le leia le atua. Mea nau wha mai, a whainga whai tātou ma mea whainga luenga leanga sala, ma wha tupu leanga wha mai, e te talia lo Yesu, whai oe ma mea whainga luenga, wha tupu ina lea mi o tonu. E le na whai o tātou ma mi o tonu, e whai kākou mea kaua lea mi o tonu. Haidea, langa tu e mai a oe, a e iai lalangi. Na wha pelea, le vau wha oringa, ngia ko kupu angei mea, le ai. Tamalai All Blacks. Ele ingofo kuila urusi kalam. Hard work, hard training. Ele va fenga compare ifo meu tino I meu lenga. Mena len fa mai tau kau le o fatu tua. Tu fa mai ofu tau. Arm yourself. Ofu tau mai ai lunga, kau lalo vai. Ofu tau. Ai ja langa lai whaasanga tau mai a te ai. Lo kingo. O le mena le whai ele u. E oa o tātou. O le mawhauwhau. Whawhau mawhauwhau. O le upu o le atua. Ua tino mai. Nye te ua. Yesu a whia mai. Tango mai ilo mawhauwhau. Ma Yesu, my word. O la upu ngā, o a ufo i ngā. Leo te mga ko lengi oe. Wai o fwia tau, te no wha pēr, talo whaia a pela amo. Ia lea la oka he, kua umi. I le iwa se fulu ma le iwa o a pela amo. Ai o lantu lea ngen, whai mai, e wha pēnei le tau sanga lea. Ua whanau. Whai mai sala. O le.
Fai mai sala. E kiale sikenge. Kiale, o le upwhalo alo le whanga. Fai mai lea tua ia peramu. Lele me atai sala. Sala. Ai le oilo atu ele atua sala lai tua le. Ele si potu lai tua. Lele me ta atai. E ia ese me whaingata ia Yehova. Umalole ata sala fa mai. Kira ia ka? Hello, e fa pena uma taimi o tato wola. Awa foi e te fa longa lo ya te oe. Well, like, I always encourage, cool melea o kele mafaya. O kele akoa. Ele o saule atua ke le akoa. O le saule atua malona atoa. E fa atoa ai, lo tatou le atoa. So the more you say, o te le mawhaia, o lo ngofo le mawhako i lalo le atua. Te le ngai ko kongu ia ke oe. Amen. Wal mana ia o le meo lo tala unga atu. Ano nofo mai tama te le wha ilonga. Wha pea. Oh, God can do it for me. And so are you. Hallelujah. Ale mele mana o aile atua. O le tangata whaangale e masangi longa kingo ma le upu. E masangi longa ma fau. E masangi longa loko e whakali. Aisa, lango taimi mantau tala tu ailo tino ia te oe. Ki le mawhaia. O ia leisa unga ruenga. Ki le mawhaia. E ke so ailo tamale valea. Ale wa umana e fai tau al tuspa ia mai fai pelea so atu ele o ulale le ele o ulale ko te kia afar kuspa ia ele ia se mea o ia me falala na fai ngo fian fa lo frank tuspa ia wa foi na te fai mai o ele fai atu ia ale na le fami kalosia ia fa longa e ka mai kinge Whapea, lua se furu 5 tausanga, o kolengi mai e le atua le mawhau sala. At the same time, the word of God manifests to Abraham according to his faith. So e lua tangata, le tamo tamo enga lava le kasi le lua se furu mon tupu tausanga. E kolengi le kingo olisi. E kolengi le whakua olisi. Aua fo yo le asole. E fai atu. E whape nei le tausanga lea. Tupu mele o te whetoi. Ala aia mai le lua se furu mon tupu tausanga. Haja, langa fo ila tilo I fo lava ia te ia. Apea. Ia la le mea ko ma fai lo kingo o makua. O le mafu anga fo nga o fai ai. E li fo ia akala. A fai la o le nga li fo ia akala o le ia o te milna. That's last 15 years ago. Le fo to sau fai mai ia te au. E fa pe nei tau sanga lea. I don't think
that word is for me. Hoi mai lo le atua. Sala, e whainga tai le atua. Pepe loro masala. Oi, o le wha umi o lo uola i le upu. E i loa i le tele, e maa fiki umangea i lunga. Wha pelea. Lo se fulu lima kau sanga o wha ola inga, ngea kele i maa loa i le mea o pepelo. Tātou te le fia pepelo. Ai ona tātou te mua na tātou wa ai i a tātou I whafo. Na e no whoro lea, ma whai le tali I le atua, e tu samalou wa ai a oe. Ia la wha whele o tela tu nei e whai malifo mai, o tu toto mau alunga, ma salo peto e lua tau sanga uoti. Oe maua mai. Nanga lewa e no wha oe ma, e kilo I fo I ake oe. Ona ngalo ai lea, o le tuspa ia leilo wa au, whai mai ia te oe. God is bigger than any problem. Greater is he that is in me than he that is in the world. E alo su mai lotu nei taia. It's in the book. A tonu tele I whai tau iei, a leu whai atua I ate oi. Hallelujah. A voi lai ate, lai o le tusilina. Lai le tusilina. Whai mai, tau te iloa o tau tino o le malu o le atu. So being in the church is not an accident. E lewa pe te nofo ai whapea. Ke ia ua maa mai malo makua le loko. Le ai. It's God's plan. E loa ile alofa o le atua. Mata o le aso I loa pe ana whapea o le plan o le atua ku o tunga mau. You have no choice. Ai ona o le atua e alofa I ate oi. Ia o ai lau sunga, o ai foi taita. Au o plan e le atua lona alofa. Hallelujah. Se fulu kau sanga ngā lue mai ale upu ia sala. Au sala ale ngei. Lai wha, ai o wha pesa le atua ta whai mea tuai tele. E le I loa sala. Ngā lua se furu ma le lima tausanga. O le lua se furu whao kausanga e le I whangau I sa ako. O lai sea. Lai ngā lua e kuale upu. Langai mawhai o ngā e amio le lei. Ai le I loa le tangata o manatu. So Sarah, she was a good mother. But, and only God knows. Hallelujah. I think that's why Christians are very quiet sometimes, but they are very dirty. Ai mafau fofone, me fanga ese ale quiet, ese loko maulalo. Skei lot of finger. Wa kanga fa son kofi ko lo. Mai a ngofo mai ngei ai le iloa. Pi o le sou o le vasa. Tamalana e fa ai ina loa pa mai lo I fafo. E fai atu loa o e te va aia ta vale I fafo. Alu atu la mo kor kamalei. E pura e maka. E le I fai atu alu e o te iai. Langa tangata. E le I loa tangata lona loto se I longa lawa o tu whae ai.
Amen. Ia lea lau se fulu tausanga, failo ia akala. Akala, fatino marta tau mele. Vai atu lo ufa nau mai sa maeli. Vai atu ia akara. Wa mata ona vai mau lalo akara. Ilona matai tamaita. Afai atu ia. Lono winga afai atu ia Sara. Akara! E whaalongo tu ai ofa mai akara. A le whangau taponi. E ki ngā inga au ai. Sele sele oe. Hallelujah. A te lo le ofisiri, esa, ele anga sala. No. Na te le loa tausi. Fai mai leo yuta ia Yesu. La me te le faali mai ai, fai mai Yesu. Na o tangata i loa tausi leo. Ngā te i loa lo faali. Me wana, e o umai le lotu. Na o tangata i loa tausi leo. Na te i loa le faali mai. You can come to this church, but the manifestation of Christ is in His Word. Hallelujah. Amen. Ole upu. Ele ngata inga kolengi e ire tino, no like, e tausi e oe le upu. E te iloa ai, me ua levan tauna tuu o tātou wolanga. Ma mea e te tau o na whai o tātou wolanga. O leisi, lata moe i lesi lein lea, loingo sala lea, o i tātou le, tau si ole upu. O leisi lein lea, lata moe mai ai a apera amo. O apera amo la, ole upu lea, na te tau si ailo na whaatua tua. E alanga tau si apera amo le upu lea, ona na te tali ton wina. He keep the word. Inga ia fausia mai ailona whaatuatua. Teimi umana tiro kilo e apela amo ia te ia. Vai atua uma numinumi e ai. Vai atua o singa e ai. Ole upula e whai ai. Ole upu mo le tupulanga. Ai whai mai apela amo. O ke mawhaia. O ke mawhaia. Au ngā whai tau ar kusi. Au kau ar mo kua e lunga. Whai push-ups. I'm close to 64 now. Up here. I want to look 21. Ile whapela inga ia o lai kiti. A ia o mawhaia le mea ngā wala aua ia ue le atu. Hallelujah. Tu salape tsau i tau mai. Dad, you're still young. Le hai, e leo le mea ngā lau ke. Ia o mawhaia lo wala aui. O sa masangi mele, la unga la songfua, la unga la solua, la unga la solulu. Lea lau o ongo sfulok to sa whapea. Pia ua umawha ngā mea. O whapea. How can I fulfill the work of God? O whapea lea. Whaitau lo apela amo. Whapea. Iwa se fulu ma le iwa. Whai atu i aile atua. Ai lea ia ma se whapea a apela amo. Dad, wa iwa. Iwa se fulu lo makua. O le aso ufinga ngalo. Ifa pe o ele ilo e pera amo ata. He can laugh. Hallelujah. Te longa o ki sala e koe wharko ulua pera amo. Koe whai maiska maki.
So ika mai ki kuako isa ako. Alanga kolengi mai ngalme. Le ala ua fau le whaatua tua a peramu. Ole, sirma ngaia. Ole mele, nga whailolo le atu, e whaile ko ia a peramu. Whamai, ole ngule ngei. E ame malau whanau. Au lau whanau. E ongu ese, e ala na ta whengu ese, o la toua. Whamai, e polonga fo ilu ese, e polonga ona o la toua. Ai mai, o le wha se lau tausanga, e to e fo i mai ai. Mai, o le wha o tupulanga, e ko e fo i mai ai lau whanau. I le ngūle ngei, o le wingo le tala, o le whātua tua a pera amo. God chose a place. Te mana o te whaitau whai upu nai luas fuma le tolu. Whaitau whai upu luas tolu iane suwha. Te whaikau whai upu luas tolu, ia? Amen. Ol mena tau mai no nofo mai ia. Fai mai, me and the Father will come and make a home with us. That's what it means. O le wingal tala, o le whātua tua lena ko lengi mai mo le luas furu lima kausanga. Mua. Na filifilia ye le atua le place. O apera amo. Malonga ainga. May I say this again? Hallelujah. Leo tumana whamatala tu yate utou, langa yele tala paulo whapea. There are men, but lack of fathers. Mai, e kele ka maloloa. Ai le tama. Ai le o tautala i tama e whailan to alua malana whanau. O le tautala i tama e kelelo ngā whaatua. Amen. So you have to be careful. Po tama loa ngai koring o luka maa. Don't just call anybody. Your spiritual father is a father that helps your faith. Why? While I was worshiping today, God said, you are the father of Maola. Maola will have a lot of children because you are the father of the faith. Why? I want to encourage your faith. I say, langa ole whaatua tua, ke le ki ngania so se meke ngofoi. God will select the place for you. Wai vai ki ngal whalong ka kāl whangau. Wha se lau tau sanga whalong ka kāl whangau. Ai toi au mai a, ai sea, langa mor ka mai whaatua tua. Ai sea, langa tala la Yesu, o ia, maraka ma, e o mai ia te oe, ka ngaka whaatua tua, por ta ngaka tausi le upua le atua, tau teno nofo whaakasi ma ia. A vai voi le whai upuna pēr, whai upusufitu ngai a, whamai, ina ia tū mau, Roma mtau pe wha, koe whai kaun menga, e se kau a whai upunga, whai kau mo whai upusuru ono a sufitu, ia, Roma mtau pe sufa, Roma mtau pe wha,
Romans 4. Wow. Hallelujah. O le whaipawhia nai whaitau mai. Whaipasuluano. La whaitau atua. O le mea lea, e maua ai I le whātua atua, le mea na wholafolaina, first. Okay? E tolu mea ia la o te mamoli atu le whaiupu lea. Lua, ina ia maua le alofa tu noa. Tolu. Lua, tolu. Ina ia tu mau lea I le a inga umalava. Amene? Hallelujah. Ele tuli I le ua I le tula fono. Ai o I le ua I le fatu atua apera amo. O le tamā o ia. O I tatou umalava. Pei o na tusia. Ko fia o e whaimkama. Hallelujah. Ole mena le ta ua I lo loto le melea. Ole fausia ole luas fulu lima kausanga ole fatua kua. Ole kali lea le atua. Po le manifestation lea o le atua I le ola o apera amo. Mua. A mailanga whangau. Ngongofu whaakasi ma le atua. Whai mai Yesu o au. Maritama, mātou te o atu ia te oe lea tausile upu. E whaire tātou a inga whātas. Whai mai leo le atua ia apera. Apera amo, po o le ale whaalonga tā I wheo lau whānau. The fourth generation of your children, they will come back to this place. Mantua, o kanana. O ka ngangalungu o ia apela amo. Are you right? Ele o se ngu o whangau o apela amo. O le ngu o apela amo. Ai na whai ia le atua. E ngofo ila o whangau. Ai whamai lea. Tu sapo le ale. E whaalonga tāla o whanau. Isaako. Iakopo. Levi. Mose. Te whafonga. Apela amo. Isaako. Iakopo. Levi, Mose, langa o Mose, o lona tina, o le afafine o Levi. Hallelujah. Hallelujah. So Levi, Yokapeta, Mose. Pamai, e toe fo'i maia, o te alua a mai, e tuu I le nuu lea. Because you are the father of faith. Mai ole mea lea e tō fi ai oe e whai matama o nuu e tele. Mea vaila le manguia. Mea ngā whatei. A tau tala le upua le atua I atoe. Mea ai e lua taua. O le upua le atua. Ngā ke pulu muinga kako kingo. Longa lua. Ngā ke kapenga inga lu tātou whatua tua. Aisha, langa o le tausi le upu o le atua. Whai mai, o le atua malona alo. E o mai, e whauko ai. Inga ia o oile the fourth generation o fia whangau o lau whangau. Ma whangau o lau whangau. Ma whangau o lau whangau. I le atua. Aisha, langa o le tangata ko lengi mai e le atua. Longa. You know the father of faith? You don't need to look for a place. God will choose a place for you. Ngā vaile. E le kau ki ngalo ulu e o ila whangau I le ali. You will be amazed. By training of your faith, God will do awesome things to your children and the children of your children. Right to the fourth generation.
Why? Langa o le whakua o kama. Amen. Kusa pe whaife au ai ele help ilo whakua. Don't call him a father. I'm not saying, you understand what I'm saying. E lo tau sile upu, ia e lo le tau singa o le upu, mua, ia ka lepe se ai me leanga o tatu tino. Lua, fausia le tatu fatutua. Nanga o le manguia le o tangata tau sile upu o le atu. Me la lea, o le fia fai loa mai Yesu ia tatou, ilanga upu. A fai loa mai Yesu ilanga upu. Ia e loa, o le sau ni te ua, wai whapea, kuwainga, amen. I think on 94, no, wala tua i o sa moa, e whai maile atua, e whamaualo whangua i vaitele. Sa ua lea, o whakia mam, e lo whai maile atua, e maual mele i. Whapea le pepelo leko. Kiri ki ngai ngafo e soe. Al mele mana oile atua ia te. Ile o ia kelen ia umea. Ia kolengi lo fatua tua. Not only for me, but for my children and the next generation. Ai vai vela le fa mai ele I kusia onga o apela amo. Ai tu sia ona o I tatou. Hallelujah. Na tu si la lo tala o apela amo. Ma mea nga fale kongo silo maku o sala. For us. E te le to e complain. E o ile aso, e tu o tatou tunga mau. Kau te le ko e complain. A tatou lama nei. I le fionga le tua. Hallelujah. A umi, me foi le, e se whapea, o le tele yo mai nga wha malo lo Yesu. Whai mele tala yone, anga kusi umama venga na whai Yesu, ma mena whai Yesu, ele o fila langi. E mai anai, me foi e, mai, se fulu lua tau sanga. O le whawhingi puna toto. Whai mai kui wa umanga tupe, wa umanga o loa, wanga le I loa po le ale me a whai. Se fulu lua tau sanga. So le ia sau le sta malo va mai tolu se fulu ma le valu tau sanga o ta o to il moenga ka fka le vai mo le se si mo o mala aka 38 years the man was not lying there to die. He didn't wait to die. Do you want to get well? And the man said, I'm waiting for someone. Te via malolo. Lo que fakali ses. Ngale se si avea o a lo que fakali. Lan me sa fakali pa faye. O tele o mai nei. E uma lar tau sanga kasi a makalonga fa ma vai ka mai. O e uma ule. E ka oko fua. A wo. Hallelujah. Tembian me vole nan tala tu ale ato wala ititif. Le ngata ntango fa ngat fulu ai ave ile tua. Au foi mai. Ya, sa umi ka koe. Alua kurole fa misa o skoi ma fai mai anga leila ufanga o ka keke aitsa lambu fa pe ia tala wa makanga e se langona a le vangoa lea a kinga fusi Yesu hallelujah a mafatia. Where's your faith? Where's my faith?
Hallelujah. Amen. E te waila iei. Le whaatino uma mame. A le la whatoa malama apela amo. Whai mai le atua ia apela amo. E alana uma nao e whaat. E kolengi lo whaatua tua. Langa mua. Lavo e me tonu ngau whekoi. E. Ngā. Good. That's right. Ooh. Thank you, Lord. Mua, whai mai, e mau ai le mea na fola ina. O la lai ko lengi e le atua, ina ia tupuro na whaatua tua. One day, he will get it. Second, e alanga ko lengi e le atua tatou whaatua tua. Ia tatou masangi le mele o le alofa tūnoa. Amen. Langa o tatou, o talu ana na whaasala le tangatanga sala i le atua. Mai, e te ai male afu. Te lon mele o mau el mawhawhau le tangata. Se ilonga e whainga luenga. Se ilonga e ngalue. Le lau o i le alofa tūnoa le atua. Mau ke le manga o mea lau alofa tūnoa. We have to work. O tangata whaatua, e ai le lima o le atua. That's why I'm not after money. Praise the Lord. E sili atu le kolengi o lo whaatua, ia o whaasanga i le alofa tūnoa. Kaimi uma. O whatia mamam, ko anga wharakakusfurua. Nanga i lela i titi mea lai, mga o mia kaua. O kako whale le kau whai, e le lalo o koru mirionga whai ai. Ai le ingi ka mirionga. But we need the grace of God. The grace of God is more than your pay at work. A tangata o whaatuatua. A ele whaatuatua, sela il whalwhainga luenga. Usu tae au, usu le uli, usu valua po. Faith, you will face to face the grace of God. Oh, hallelujah. Amen. Hey, Lord. Te lo le kalesia le sa Yesu e vatu. Ele o se kalesia la inga fain fa malolonga. Ele o se kalesia ka kukurin ke mong. Are you all right? Le kalesia la sa Yesu e vatu. Le ai se ila, le se pona, le se manguno. Do you know the church today? They are still cute. Heal me. Deliver the demons here. Mai, wo fai pisingisi ais. I'm sorry. Amen. Telo, ia e o le level fatuatua. E kulia ia, wela ke mong. Ko ingo o le sa, fia pai ma ia te te ke. Ko lengi lo fatua kua. Nga le osa e o lo whaari, e kankuli, o ke mongi. Nana ese au manatu sto ina, tuli, e reka kuli e sesi, pe le aiso tofi tatou loto, e te tuli, if you're a believer, a whetalia Yesu, tuli. Haisea, lango le ka le sia, le sau Yesu, e leo se ka le sia, e sau Yesu, ala ala inga kaukukurin ke mo. No, le se ila, le se pona, le se manumnumi. A fai la fa lua ia lise so se lo ko kulian ke mongi. Amen. Ale oso mai ale mai. Kulia you have to go to that level.
Amen. Hallelujah. Ia o ia whai ia e wha malolo mai mei tinga o. Le hai, I have to move to that level. Ar ki ngā o le mea, swafo Yesu. Amen. Mea ngā whai mai ei, e a mai le mea alofa, pe a whina ngā loai o ia. Ia o le mele wha malolo ko ngei, ko e melolo, ko wha malolo kai au, ko wha ko... O ka okastanga mea. Hallelujah. Wha mai, e maua le mea wholawholaina. Lua, mai, e maua le alofa tū noa. Tolu, wha mai, e tū mau i le ainga. Hallelujah. Nā vailea, soli. O wa temini lai, kau whiu ka whaakonga mai ki. Pai le hanga tele. Ma ua ne wharitofi lotu ai. O tau mai le ai. Not only you are the father of the kids, but you must be the father of the faith. Ina ia tu mau I lo ai. Aisea, e iai le asoe. Whetangi se tamai tima. Walu papa. Ala wa tu mau le whaatua tua. I le ai. Ai le alunga, le alu lo papa. Ai whai mai, pa ki kako walu papa. Hallelujah. Le alana whau mai e le atua le luas furu lima tau sanga. Le whaatua tua o apera amu. Whai mai le atua, you are qualified to be the father of nations. Amen. Longo e fai e aisea langa fa mai Yesu au tau sila upolo inga. Au tau sila up. O ma ua maritama. Ma te watu ia te utou. Ma fai ai le tātou a inga. Longo winga e Yesu se feipo. E Yesu pusa aisa. E Yesu ele fau alo le whaatuatua. Ke mongi le pusa aisa. Alana u whaatuanga le Yesu le pusa aisa. O mea mama umalai kongo le pusa aisa. Ele ongi mea ngoi. Al fau sanga o le whaatuatua. Awa fo I ele le ia mea, ele ai lo se mea. I whilu kaanga mai ngor kamanga. A ele ai lo se mea. O koe mention lau ngā ngei, pēla koe kima lau ngā ngei wano. Hengo mele na whaalenga ina le tangata. What's the time now? Oi, tori, awhasoka si au. Okay, let's all stand. Whalongo me ngā ngei, lela lako ngā ngei. Sa o soli, wala usau whanga lilo lo ka lako loku alele koe o ka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Taimi umat fai tawele upoleto. It's for you. Afai mai ate oi awal mulua. Nai fa pelo. Kini fai ala sala lea. Te lo oi. El mol mulua fa lea nga. E tu le si vai le atua. E kan kongu le si vai me alala. Hallelujah. Ai fai taula le fionga le atu. Kau ko ile me va pe. O te le ifati ngoa. Ai waru fal fainga lu. Ke va ai ko le fa finga au le le. Pe mai Yesu tau o lo va ai ai. Wensa. Fai mai
Nganga e vaai atua I tupe le tangata lai teu. O e mangao ia. Ngau. Mele ai whaitau le fionga le atua. It's for you. E te whaapea loa. E le oau. Masalo o seisi. Halu lo maakala le mea. Ai whaitau le fionga le atua. Mua mua. Ia whaasātou loina I o tātou tangata tuai. Lona lua. Ia tātou sia I tātou whātua tua. Ina ia e loa whaatali mea na wholawholaina. Lua. Ia I loa whaasanga I lea. Lofa tūnoa. Toru. Ina ia tū mau. Mea umana. It's tonu. Olo ai. Why? Because Christ and the Father will be at your home with you according to his word. Lift up your hands to Jesus. Thank you, Lord Jesus. Lift up your hands to Jesus. And God wants to heal you today. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say of your body to the raising of the dead. No matter how you feel or how your world is real, battle all through the night, 'cause you're gonna win the fight. And even in the valley or standing at your Red Sea, oh, continue to say, 'cause your help is on the way. God has spoken, so let the church say amen. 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 Sing, God has spoken, so let the church sing it one more time. Let the church say amen. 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 Oh, God has spoken, so let the church say amen. Ei lau whamalolonga i au tangata. Mātou tuua le whale nei. Ma le manuia o lau upu i o mātou wola. A mātou whaitau. O mātou whapeane o le alofa tūnoa.
Ua lofa mai mo I mātou I lau. Lau whina ngalo. Ina ia iai oe. Lo mātou atua I o mātou ainga. Ia mātou whasanga I le alofa tū noa e leo ngā luenga ina nei mita sas. Nei e whātou mawina I o mātou ainga. Tusa ma le whātou atua. Au mātou tausi I lau a whionga pa ia. Manuia o tangata. Manuia e o loo tāpua I mai. Mātou whaisauninga whatas. Father, we thank you for your healing, divine touch, in the name of Jesus. Thank you, Lord, for your deliverance. Set your people free as we move in faith. In the name of Jesus, we give you glory and honor and praise. And everybody say, amen. Mai sau pati mo Yesu. Nal fasi silanga le fa mole mole. Ea o le asale la sau lua sauninga la vai lua ia sauninga uma lea mata tuile. English service ea sauninga tolu lea. Ta watu English service e iai sauninga ia e lua. O le taeao le sefulu taeao. Ma le tolu I le fiafi le la fai sauninga. Nono winga o le ale toi. Se lau whapea le utitala mai level 1. A leo le awai lua le tatou e kale sia a toa. Mai le English service, sauninga I e tolu le sa.